Wuese nen Ter gadia doo, man erdoo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av ken Kristu, nyian ka Lahadi u sha unyiin ken shighe mker u mar u Oryiman wase Yesu Kristu ken inyom i Av. Nyian sha tashan wase u Katolik u Tiv zwa, Father Daniel Beba una va se mpase u Loho u Dedoo. Yô, se ker ato man se ungwa nen imôngo. Anmgbianev mba doon ishima ken Kristu, nyian ka adua u sha unyiin ken shighe u mker u mve u Tor wase Yesu Kristu ne, man ka adua u mbasetyô kpaa u se lu wan ago iyol, shi ne kom u mar u Tor wase Yesu Kristu ne. Ka shighe u i yila se er se wa ago iyol, se hemba wan ago iyol ken jijingi, se kile uma ase tsembelee, se lu per, se lu ken mve u Tor wase Yesu Kristu, man se ver asema ase wang sha er Kristu a va maren un ken a vese yô, ne fatyô u teman tor ken uma ase yô. Man er shi ne kom, man shi ne mgbôghom u mve u Tor wase Yesu Kristu ne yô, akaaôron ase a nyian ne, hemban cii je yô, kwaghôron wase u ken Ivangeli la la. I ôron se kwagh sha kwagh u mar u Tor wase Yesu Kristu. I ôron se er iyange i hii man i va mar Yesu Kristu yô. Man nyian ne, or u kwagh u nan a lu her atôatô jim jim yô, ka Yosev, nom u Maria. Yosev yange lu or u lun a jighjigh u nan her Aôndo kpishi, lu or u yange i na jighjigh a Aôndo, man cian Aôndo, man civir Aôndo sha mimi yô. Lu a mciem ma Aôndo ken uma na. I kaa a vese ken Ivangeli er yange lu sôr Maria, man va fa er Maria ngu yav yô. Soo kpe den kwagh u Maria ken myer, ka ci u yange soo kpe heen Maria ga. Yosev ngu tesen se kwagh her la, shin agenev kpishi yô, se mbagenev ka se da fa kwagh ayol a anmgbian u a lu u bo la, se soo er tar cii mo u fe, se samber a gwa, shin agenev se ôr akaa la se seer mbaiyev kpa sha mi, sha er se tese ivia a doo ga yô. Yosev ngu tesen se yô, shin agenev yô, ker gba kpe se lam a anmgbian ken myer, se wa anmgbian kwagh, saa se da yôô er tar cii lu fe anmgbian ne nan vihi, sha anmgbian ne nan doo ga ga, kpa se wa nen nan kwagh ken myer. Yosev ngu tesen se er se lu mbaeren a iyol ijime, se lu mbasoon kwagh u anmgbian, se za lun ior mba tôôn anmgbianev teen hen tembe sha ci u i se ve, shin se tese ve ken tembe i ve doo ga ga ga. Shi Yosev ne, yange ungwa mkaanem ma Aôndo, man yange Aôndo kaa a na er, ken ortyom i a tôô Maria la, er yange cian Aôndo sha mimi, shi eren civir Aôndo sha mimi yô, tôô Maria er mimi, za nenge sha na, tsô za Maria va mar Oryiman wase Yesu Kristu. Shin agen Aôndo ka a tindi se ityom i lu ityom i tar ve yô. Kpa ka a na se agee, aluer se bua ishima, se sôn er a wase se a grace u eren ityom i a tindi se la yô, una na se, nahan se er ityom la tsembelee. Shi shin agen yô, ka Aôndo ka a tindi se sha mi, shin tom u ka a wa se sha ikev, ker lu tom u lu sha ci u wase tseegh ga, shin liber ken tom u lu sha ci u wase tseegh ga, gba kpe ior a lu se er kwagh la tsembelee yô, ior mbagenev kpishi kpaa ve zua mbua, shin ve zua a liber ken kwagh la la. Iyange Yosev lumun u yemen a Maria yô, Maria va mar Tor wase Yesu Kristu, un shon u a lu Oryiman tar cii ne ne. Shin we, ka nyi tom u Aôndo a we sha ikev? Shi ka nyi kwagh u Aôndo a lu kaan a we u er hen shighe ne, ve taver wou? Tsô ne se Aôndo a na u grace sha we kpa u er ishima i Aôndo tsembelee, er Yosev kpaa yange er tom u Aôndo yange won sha ikev la yô. Nahan se kpaa, ma se hen kwagh ken mlu u uma u jighjigh Yosev, er ian lu u cian Aôndo, lu u lun a jighjigh u nan, man u eren ishima i Aôndo la. Se kpaa ma Aôndo ma ne se grace nav, ma se lu mbacivir un sha mimi, ma cian un sha mimi, ma eren ishima na, Ungwan u ungwa tseegh ga kpa u ungwan shin eren ishima na sha mi. Se kôr Lahadi u ma se ityô u vea va mar Yesu Kristu ne ne. Se hen nen kwagh sha uma asev, se hen nen kwagh sha jighjigh wase u nan ken Aôndo, man se hen nen kwagh sha mlu u sur sha Aôndo a uzayol asev cii. Shin i ne se tom man i taver se kpaa, se hide her na, se sôn un, a na se gracia, a na se agee na, sha se eren tom sha mimi, man se eren tom tsembelee yô. Ter una rumun yô, a soo ase ken Lahadi ne, sha er se wa ago iyol tsembelee, se kile asema ase tsembelee, se lu ken mve u Wan na Yesu Kristu, mshunu u lu van er una va yima se la yô. Ter una rumun yô, a ver iveren sha mkaanem man ken iti i Ter man Wan man Icighan Jijingi. Amen. Fada Bebaya, se sugh kpishi sha Loho u Dedoo u u ne se sha iyange i nyian ne. Anmgbianev av, yô, lu nen dedoo, ne ungwa vese Lahadi u sha, Lahadi a doo.